Şirin büyük bir cesaretle şatonun içine girerek güzel prensesi kötü büyücüden kurtardı. Ne güzel bir hikaye. Kahraman Şirin çok iyi kalpli olmalı. Evet, kesinlikle öyle. Ne kadar şirin, çekici ve... Evet, demek herkes burada toplanmış. Uyku zamanımız çoktan geçti. Ama Bilgin. Aması falan yok. Şimdi herkes dışarı. İyi geceler Şirin'e. Şirin masallar için teşekkürler. Şirin rüyalar. Bana bak Bilgin. Sana bir hanımın odasına girmeden önce kapıyı vurman gerektiği öğretilmedi mi? Ha? Hah, kahraman Şirin asla böyle bir kabalık yapmazdı. Kahraman Şirin mi? Oh, lütfen Şirin'e, lütfen bunu yapma. Kahraman Şirin sadece masallarda yaşar. Kahraman Şirin öyle mi? Sen anlamazsın. Kahraman Şirin, bütün Şirinlerin senin gibi çekici ve romantik olmasını isterdim. Düşünebiliyor musun? Hepsi senin gibi çekici ve romantik olsaydı ne iyi olurdu. Kurtarın beni, lütfen Gargamel'den kurtarın. Hay, senin için çok güzel bir son hazırladım. Artık seni kahraman Şirin de kurtaramayacak. Yardımına geldim Şirin'e. Bu da nesi? Kahraman Şirin. Ya! Kahramanım. Kahraman Şirin de nereden çıktı? Yine kaybettim, yine. Kahraman Şirin. Ama bu sadece bir rüya. Kahvaltı zamanı, herkes toplansın. Bütün Şirinler kaba olmak zorunda mı? Bu yemeği çok seviyorum. Bana oturacak yer kalmamış. Sonra Şirin Baba demiş ki... Yiyecekleri oturduğun yere döküyorsun. Biraz dikkatli ol lütfen. Kocaman oturmam için bana yerini veriyor. Çok komiksin Şirin'e. Yere uzanmış ne yapıyorsun? Şirin, hazır ayaktayken bana biraz daha mısır gevreği versene. Tabii. Nasıl olsa ayaktayım. Yeni elbisem. Bu daha komikti Şirin'e. Çok komikti. Bu ne büyük bir utanç. Neyse, en azından obur beni anlıyor. Evet, bu büyük bir utanç. Bir sürü yiyecek boşa gitti. Nefret ediyorum. Neden kahraman Şirin gibi olmaya çalışmıyorsunuz? Kahraman Şirin mi? Belki bu konuda ders alabiliriz Bilgin, ne dersin? Bak Sakar, Kahraman Şirin sadece masal kitaplarında adı geçen biri. Şirin'e ondan çok etkilenmiş. Ona bir şaka yapayım ben de. Şirin'e bekle. Sana güzel bir sürpriz hazırladım. Şakacı, çok teşekkür ederim. Şakacı Şirin. Bugüne kadar gördüğüm en kaba Şirin sensin. Ya yaptığım şakadan hoşlanmadı galiba. Of, sevimsiz bir gün daha sona erdi. Bu da ne? Ya, olamaz. Benim güzel Şirin'im, seni görmek ne güzel. Kahraman Şirin, bu gerçekten sen misin? Gördüklerine inanabilirsin. Galiba hayal görüyorum. Yo, gökyüzünde gördüğün yıldızlar kadar gerçeğim. Benim güzel Şirin'im, seni görmek ne güzel. Kollarımı almak için yanımda olmanı isterim. Nerede ne? Bu sesler de nereden geliyor? Kim şarkı söylüyor? Uyumaya çalışıyoruz burada. Olacak şey değil, bu kadar Evet. yapılmaz ki. Galiba bir sorun var. Evet, ama yani... Herhalde aklımı kaçırıyorum. Bu saatte şarkı Benim söylenmez güzel ki. Şirin'im. Galiba bir sorun var. Kahraman Şirin. Galiba
abi sorun var. Gösteri bitti. Seni görmeye geleceğim. Şirine hoşça kal. Hoşça kal. Hey sen bir dakika bekle. Ne harika değil mi? Aa, ne diyorsun Şirine? Bu adam hepimizi uyandırdı. Ne olmuş? Sadece kahraman Şirin bana serenat yaptı. Oo, yapma. Ama bu kahraman şirin olamaz. O sadece masallarda yaşayabilir. Beni kıskandığın için böyle söylüyorsun. Bilgin seni niye kıskansın? Çünkü kahraman Şirin bu dünyada yaşayan en çekici, en yakışıklı ve en romantik erkek de ondan. Gidin artık. Bu kadın çıldırmış yani olmaz bir şeyleri. Aa, Çok iyiydi baba değil mi? Harika. bu kahraman işi artık canımı sıkıyor. Bana sorarsanız Şirine bu kahraman Şirin kişiliğine kendisini fazlasıyla kaptırmış. Evet. Artık ortalıkta da gözükmüyor. İşte orada. Galiba yanındaki de kahraman Şirin. Beni şirin buluyor, beni şirin bulmuyor. Hey Şirine bize katılmaz mısın? Üzgünüm Bilgin. Kahraman Şirin'le çok iyi vakit geçiriyorum. Pekala. Bu Şirin'in benden farkı ne? Şirinesi. Lütfen izin ver sevgili Şirinem. Bu güzel eller çalışmak için yaratılmamış. Teşekkür ederim kahraman Şirin. Sana ben yardım edeyim. Benim pazularım onunkinden kuvvetlidir. Birdenbire ortaya çıkmasan olmaz mı sanki? Hey, Şirine. Aa, bak, senin için çiçek topladım. Aman Allah'ım, yine bir sakarlık yaptım. Kenara çekilin. Çekilin bakalım. Şirine sana yardım etmeye geldim. Bilgin. Ne oldu bu kadar gülecek ne var bunda? Çok komiksin. Bu giysilerden hoşlandığını sanıyordum. Böyle giyinmekle kahraman Şirin gibi olacağını mı sanıyorsun? Hiç beğenmedim. Üstelik gerçek kahraman Şirin burada. Onu gözünde büyütüyorsun. Gözümde mi büyütüyorum? O bütün Şirinler ülkesinin en kahraman Şirini. Ben bu masallara inanmıyorum. Eğer bu kadar cesaretliyse o zaman bize kanıtlasın. Ondan Azman'ın bir tel bıyığını getirmesini iste bakalım. Bu çok iyi bir fikir kocaman. Ama yapabileceğini hiç sanmıyorum. Kahraman Şirin benim için her şeyi yapar. Aa, evet, ne diyorsun kahraman Şirin? Şirine için bunu yapabilecek misin? Tabii ki yapacak. Öyle değil mi kahraman? Yani evet. Ne oldu kahraman Şirin? Buna cesaretin yok mu ha? Bu gece seni büyük çınarın altında bekleyeceğim. Azman'ın bıyığını bana orada verirsin. Pekala anlaştık. Koru kendini Azman. Kahraman Şirin geliyor. Bu iş hiç de komik değil. İşte sonunda yakaladım sizi sevimsiz şeyler. Gelin bakayım buraya. Ay. Oraya yetişebilmek için kuş olmak lazım. Pekala deneyeceğim ama. Bu sefer koparmalıyım. Ay neden durup dururken başım belaya soktum anlamıyorum. Benim güzel Şirinim tam tam ta tam. Tam tam. Kahraman Şirin birkaç dakika içinde burada olur. İşte o zaman dünyadaki en cesur Şirin olduğunu herkes anlar. Azman! Beni görürse mahveder. İmdat! Azman kahraman Şirin'le mi görüşüyor? İmdat! İmdat! Kahraman Şirin. Olamaz. Ay, imdat! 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 İmdat geri imdat! İmdat! Gerçekten çok zor durumda. Ay benim güzel kedicik canını acıtmak istemezdim galiba. Özür dilemek için geç kaldım. Lütfen affet. Ay! Ona yardım etmek zorundayım. Geliyorum kahraman Şirin. Ay buradan hemen gidelim. Ay. Evet. Sonunda Azman'dan kurtulduk. Yani demek istiyorum ki sen kurtardın beni. Şakacı. Sen
şakacısın. Hayır ben dünyadaki tek ve en güçlü kahraman Şirinim. Evet. Hayır değilsin. Sen şakacı Şirinsin. Pekala o zaman kahraman olmaya çalışıyordum, tamam mı? İnanamıyorum. Nasıl yaparsın bunu? Senin hayalini kurduğun Şirin'e kavuşman için yaptım ben bunu. Neyse en azından benim için sevimli ve romantik bir Şirin olmaya çalıştın. Bunu unutmayacağım kahraman Şirin, unutmayacağım. Bana kahraman Şirin'in sadece bir Şirin olduğunu gösterdin. Öyle mi? Neyse bu kez yaptığım şaka işe yaradı. Şu kahraman Şirin davası sona erdiği için çok mutluyum doğrusu. Orada neler oluyor acaba öyle? Sonra da bana bu biter bıyığı verdi. Azman'ın bıyığından mı? Söylesene Şirin'e, kahraman Şirin şimdi nerede? Kahraman Şirin yeni bir macera için uzaklara gitti. Ama belki günün birinde geri döner, sen de bilirsin. Bir kahramanın işi asla bitmez değil mi şakacı? Evet Şirin'e.